W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Kniez Bóg z wami. Lubi bracia, lubi sestre kniezu, lubi ostatní, rady zetkamy się tu, żebyśmy nahého słowa słuchali, a z nim so pracowali, żebyśmy mogli jeho nasledować po tym, co zrozumimy po jeho słowach Jezusowych. Jemu so dowiero prośmy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, co wiele zwyciężył, myslo, ryczo, jednego, a dobre za niego. To dla prošu zbožnú stajnú Ježnu Mariu, všich angelov na sviatu a vás všetkých, modlite sa za mne, ke kniezovi našemu. Smí so nad nami všehomocný a milostivý Bože a spušťujši nám hriechy, doveď nás do večného živenia. Knieže, smí sa. Krystče, smil so. Knieże, smil so. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Wszechmocny, wieczny Boże, daj nam jednać, kaž so Tebi spodoba, żeby nasze żywienie w imieniu Twojego lubowanego Syna przewszopwodne było na dobro skutkach. Tak prosimy przez naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchem Świętym żywy, a króluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z knihy Nehemia. We wonych dniach przyniesie miesznik Esra zakonnik przed zgromadzizną muži, żonów, a wszystkich, kociż bych ukmanił zrozumieć. Na namieszcze przed wodnymi wrotami czytaše Esra od swetwego rania aż do przypodnia, z niego mużam, żonam, a wszystkim, kociż bych ukmani zrozumieć. A kieżność wszego ludu był na zakonnik usmierjena. Pisar Esra steješe na drewanej trybunie, kotruż bychu za to postajeli. Przedewším ludom wotowy Esra knihu, przetoż on steješe wyższe hat schon lud. Jako ju won wotewri, postane schon lud. Potom sławieše Esra jawu wulkého Boha, a schon lud wotmuj ruce zbiehajo. Amen, amen. Na to so oni z kilichu a modlachu so k jawie z miezvočom k zemi skileni. Esra čitaše z Božeho zakonika,
Tłumaczyše jun a wukładowaše jeho zmysł, tu zrozumiachu ludzo, što so im čitaše. Na to prajichu Nehemija a Esra, miesznicki pisar a lewičar, kociž lud poučovachu k všemu ljudi. Tunle dzień je święty zajawu waszego Boha. Nie budźcie zrudni a nie płakajcie. Przetoż wszun lud by zapoczął płakać, jako słowa zakonia usłysza. Dalej im won prawi, dzicie tuż, jistcie tuczne jedzie, a picie słodkie napoje. Puszczecie też wonem podziele, za które za nie niczo przygotowane nie. Przetoż tunle dzień je święty zajawu. Nie budźcie zrudni, przetoż radość jawy je wasz szkit. Słyszeliśmy słowo Boże. Knieże masz słowa wiecznego żywienia. Knieże masz słowa wiecznego żywienia. Zakon kniezowy je dospony, wokrzywia duszu. Świadczenie kniezowe jest spuszczone w uczy niewiadomych. Knieże masz słowo wiecznego żywienia. Przykaznie Boże są prawe, wiesela w utrobu. Ukazy kniezowe są czyste, jasnia w oczy. Knieże masz słowo wiecznego żywienia. Boha bojość je czysta, traje wiecznie. Sudzenia Boże są wierne, a sprawne z dobą. Knieże masz słowa wiecznego żywienia. Twój służownik ma so swieru po nich, je w obkiczbu jo dostanie wulku mzdu. Niech so ci spodobaja słowa mojego erta, a pozdychy moje je w utroby, knieże przed Tobu. Moja skała, a mój wumożniko, knieże masz słowa wiecznego żywienia. Čitanje z prvnega lista svätého Apoštola Pavla Korynčanom. Bracia a sotry, kajž je čevo jedne, ale ma wiele stawów, a kaj su šitke stawy čeva, hač kuli su mnohe jedne čevo, tak tyž Chrystus. W jednym duchu sme šicy do jednego čeva vukčeni, Židža a Grekoja, niewolnicy a swobodni, a wszyscy sme z jednym duchom napojeni. Čevo, že nie je z jednego stawa, ale z mnohých. Wyście Chrystusowe čevo, a każdy z was jeho staw. Słyszeli sme słowo Boże. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Nie
Kněz je mě poslal, zobych kudem doněs dobré poselstvo. Já tym wozie umoženie a sputanym swobodu. Halleluja, halleluja, halleluja. Kněz, buď z vámi. Słowa światoszynia po Lukaszu. Hižo su mnozy spytali podawki, kotreż su so mjez nami stali tak opisać? Kaj się podachu ci, kociž bychu od spočatka svědci a służonice słowa. Tuž so też ja rozsudžich, šo od spočatka dokładnie przesledziwši, to tebi velečešćene Teofilo porjadu napisać, zoby spoznał wierność tych słowów, kotryż sy rozwuczeny. Jezus wróci sobie na mocy ducha do Galileje, a powieść o nim rozniese so po wszej okolinie. Wučeše ich synagogach a šici jeho chválachu. A přijde do Nazareta, gdzieś by kubwany. Po swoim zwučeniu zastupí na sabače do synagogi. Tu postane sobie čitał, a podachu jemu knihu profeta Jezaje. Wun ju otwi, a najdzie miestno, gdzieś by napisane, duch knieza je nade mnu, przetoż kniez je mnie łożobował. Posłał je mnie kudem donieść Ewangelii, jatym wozewieć umożenie, slepym widzenie dawać. Na swobodu puścić potłoczonych, a wozewieć nadune leto kniezowe. A knihu zawaliwszy, podają służowniki, a so posydny. Wszystkie oczy synagozy bychu k niemu przyobroczone, a on poczał k nim ryczeć, dżęca je so dopełniło tute pismo przed waszymi uszami. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi srdcowe kniezum, lubi osadni. Wczoraj mieliśmy wielki światk. Będziecie prać haj, taci kwas, my świadczyli wiezo. 25. januar. Ale nie tun światk nie menił. Hacz również, to był przydać, taci kwas i mi przed że jara luby był. Spiewy, te waśnia, programy, które jsme prede takle widzieli. Ale ja menił wone 25. januar, kotryż cyrkwinsce so wienuje Świętemu Pawowi. Nik budecie rec 25. januar, Święty Paweł, toho świadczymy tola 29. junia, zromadnie z Świętym Pietrom, haj, to trichy. A tola też 25. januar je jeden dzień, na którym so na Świętego Pawła wspomina. To je mianowicie ten dzień, na którym liturgicznie so na to dopominamy, że je Jezus se Pawła uzwolił do swojego naslednictwa. Przed Damaskusom, tam, gdzieś miejesze a chceše Saulus w obzamknienia swoich nadawki dawarju do skutka stajć, tam so tute całe przedewzacze do naprzeciwnego zmieni. Wyznajmy te prajdmo, bo pisa też na kiwych linkach runie. To mieni, bo może też to zrealizować, co jeszcze nam realizujemy nie zda. A runie to 25. januara świadczymy. Chrześcijanie so strachowachu w Damaskusu. Strachowachu so toho, kiż by im przypowiedziane, a nadobo bu wun him do ruki date. A oni sytuację nie są przeciwko niemu użyli, ale są z dobrymi skutkami jego
za Chrystusa zdobyli. A tak był ze Saulusa Paulus. Paweł był syn zamożnych starszych. On René sobie Romę narodził, z porodom pak sposzczył się jemu romskie prawa. On był beztoważnie privilegowany. On był jara kupwany, ryczesze a czytasze między drugim bieżne greksce. Nauknął by ponane połowanie, on rozumie się na stanotwar, a uhotowanie stanu. Kajż nan by też bun lajski teologa, faryzej. Pola Gamaliela, naladnego żydowskiego uczerja, był on wukubwany. První raz zetkamy się z nim jako kamieniowachu Štěpana. Tam był on wody modostny, kotryż drasty kamieniowariów strażowasze. Wiemy o nim ze spoczadka choreše so za Boha. Swieru tomu, żeś by nauknął, by się za nadałk stajił, przywisników nowej wuczby chrześcijanów przestrzegać. On miejesze nadałk Damaskus od chrześcijanów uredzić. Przed rotami Damaskusa woził się jemu Jezus, a to jeho tak trechi, że z konia padnie a oslepi. Chrześcijanie się jemu winowachu, oni jemu pomhachu, on bohojeny, a se nakaza, a był swirny wuczomnik Jezusa Chrystusa. A nitko nazoni on sam, što to ryka, przestrzehany być. Paweł dyby się sokować, wuczekny swoim przestrzehariam. On by tak od Chrystusa zahoreny, że dyby się drugim o nim powiedzieć. Winowasze się o sobie tym, kociż dotal Bohu se nie bychu przywobroczyli, kociż nie bychu Żydża. Wszystkim powiedziasze o nadzie Bożej, z któryśmy żywi. On wuczesze, bo dari swoją nadu. Nie mamy prawa na Bożą nadu, bo ją nam pokaza, dokelż człowieka lubuje. Paweł wozywieše dobycze Boha nad rychom przez Jezusowy krzyż. Mnoho je pisał, w Nowym Zakoniu mamy od niego 13 listów. Dokelż je Paweł tak rozsudny za naszą wierę, tohodla czeszczymy jeho na wiacorych dniach. Kajż już nas wspomniane, wiezo, 29 junia zgromadnie z tym Pietrom. Tež 16. april je jemu przypisany. Tam se na to myśli, że bu relikwia jeho woły do lateranskiej bazyliki przenesena. 6. julia wspomina se na to, że on docela první raz do Roma przyjdzie. A 1. september je wony dzień, na którym se opomina, że wróci se jemu widzenie. Ten svědčen včerajší, to opominanie říká nakazanie svätého Pavla. Když o tom přemyslujeme, si samo pravíme, je to opravdu nakazanie? Što jsme o ním slyšeli, što o ním víme? Nakaza so tola nichtu, když na pravém puču byl, od něho so odsalił, a na něm so wróci. O Pavlu víme, on byl věřivý, znajmniejsza on sam, osobi to tak praješe. Když pak hľadáme na to, jak je on jednal, do ktorej služby je sa on stajič dal, smieme vieza sa prašeč, hače to opravdu víra, a hače to Boža vola, že má sa přesťahovať, što už do Boha neverí. Skere nic. Ale v tym zmysle je sa Paweł opravdu nakazał. Przetoż od nitka z toho dnia przed Damaskusom on ze słowami a skutkami wabio przesvědčovaše za Chrystusa. W tym dawał on wulkotny przykład, a on tak rec nas napomina, čińcie waszą wiec dere, ryczcie, jednajcie, namakajcie a uprajcie słowa, kotreż przesvědčuja. Budźcie żywi tak, że przykład dawacie. Amen.
Wierzę do Boga wiecznego. Prośmy Boha Knieza, kiž je nas stworil, zobychmy so zajomnie lubowali. Niech je Twoja cyrkev živé zhromadženstvo, v kotrymž jeden druhého podpiera. Prosimy Cię, usłysz nas. Nech so v tohostnosti tež všinož menšinu připoznava, zoso nebe zubił. Prosimy Cię, usłysz nas. Pomaj osamočenym, zoso nebychu izolowali a zastorčeni čuli. Prosimy Cię, usłysz nas. Nech sú křesťanské cyrkve otevrené, zo bychu hodnoty druhých připoznovali. Prosimy Cię, usłysz nas. Zahor svojich posłów, zo bychu dalších ludzi za Twoje dobre poselstvo dobili. Prosimy Cię, usłysz nas. Knieże Jezusa, na Tebe so nadziejamy, a Tebe sławimy. Jesteś żywy, a królujesz, bo wieki na wieki.
Modlmy się. Knieże Bożo, przyjmij nasze dary, a oswieć je, a daj, zobychu nam były spomożne przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy so Bohu naszemu Ojcu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajnie aż udzie dziękujemy, Knieże Święty Ojcze, Wszechmocny, Wieczny Bożo. Przetoż poznawamy Twoją krasność tym, żtoś se za nas czynił, nam śmiertnym se ze swojej bojskiej mocy na pomoc przyszł, a se nas z wiecznej śmierci umożlił przez Chrystusa naszego Knieza. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze wszemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności, bez końca wyskają. Bo prawdzie światosti, Knieże, żołoż je światościem. To dla przykazamy przed Twoje oblicza, świeczo zjednoczenie z całej cyrkwią, niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, który się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poświęć te dary z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predehać sobą dobrowolnie czerpienie uda za un chleb, dżakowaše so, łamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picie šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was, a za mnoich przelata k ładawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie wspominają.
potajństwo wiry. Wspominają knieże na Jezusową śmierć a zrołastanenie, przynoszamy Ci chleb żywienia a kaluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciało a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkew, powsze ziemię rozbrojeną, a wudospełniły lubości. Gromadźe z naszym bamżom Francyskusom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei zo zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkie zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożo wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Ojcze nasz, idź w niebiosa, świeć co Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, staj co Twoja wola, kajś na niebie tak na ziemi, przyjmij nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzech przeco swobodni, a przede wszystkim za muczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przechodź Twoje królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Knieży Jezusa swoim apostołom se praju, pokoj wam załastajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię. Nie lejde na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza bądź stajny z wami. Liczy jenio Boże,
kotrež zebera rychy sveta.
Strona 126. 126 strona. Dżens do mojego domu, ralo zas. Z radością przywitam Ciebie, jak system jest. Daruj Ci sztojsze moje, dosyć byłeś jest. Sztojsze moje, sztoje Twoje, wszak se chwalmy z niebies razem słyszyszą, dziecko nas ramo. Cybyl zaczłowiectwo żywy, na krzyżu co ukradł. Dotychczas złastan, wrócił się do niebies, zadowalał pamięcie, jako na najwyższym jest. Miejscami aż byliś w cyrkwi, przez Twój święty testament. Z Twojego siłą ludzie nas żywi, włótony Twój sakrament. Kajkie słuszne odkazanie, Twoje siłą nie dostojnie przyjmijmy Dobu Ducha i Ojciec. Chrystus chwala z Jego ludu, chwala czas wieczności, sztojszy ubił systemie, niech Cię sławi nasz. Modlmy się. Wszechmocny Boże, dostał Ci dar, kotryż nas ożywia, prosimy Cię, daj, żebyśmy radosnie utrali w Twojej służbie, przez Chrystusa naszego Knieza. Gdzieńciem ozywieniam, niż pojedźęce tu we Kroszczycach w Dwimaj. Różoc modli się od pundziel do piatka 18 godzin sicci. We Worklecach utoro 18 a czwartk 17 sicci. We Dobrošicach sredu do Kemši. We Kloštre niedzielu Dwimaj utoro 18 sicci, sredu 8 godzin rano, piatk 19 godzin wieczor. Doma w obstaranych Horkach, Kroszczycach a Smyczkecach są hižo tutun czwartk. Kemše w Dobrošicach są sredu 18 godzin, we Worklecach czwartk 18 godzin. Na dzielenie Biblii są zahimcy w utoru wieczorna po 8 na faru przeproszeni. Szulskie kemše są we Kroszczycach sredu 15 godzin. Firmujomni zetkaja so czwartk 17 godzin. Kolpingowcy we Pančicach zetkaja so czwartk 19 godzin 30 na wikarii. Tam przednoszuje Andreas Henschel na temu Dudy Woczotyskie hacz do Łużycy. Serbska šola zetka so sobotu 10 na farę. Dżens za tydzień jest zbierka szudże za karitu. Jutro my zapłać prajmy za szczywace dary a kolekty, za ostatnie dzieło bioleta na domie świeczenskich niszporach so dota naromadzi 6880 euro a 90 centów. Na hudźmy niszporze jest so zapiszczele dariło 720 euro a 50 centów. Za osadu jest so dariło dwójce swobodny cyrkwienski dawk, a to 200 euro. Ostatnie przedstawicielstwo zetka so czwartk 19 godzin 30 na farę. Dżens za tydzień świecimy swiedziem przedstawienie knieza. Prede so też prawo świeczku Marię. Na wszystkich kemszach so świeczki świeczą. Sztuś chce swoje świeczki świeczone mieć, niech je prydku nadlido przed prenie wałku położy. Pundzielu 32 opominamy świętego Błażija, a z dobą zbożnego kapłana Alejsa. Kemše są we Kroszczycach a Pančicach rano we 7, w Radworju wieczór 19 godzin, tam ze swiedzienskim prydarium. Żonowanie na zastupną prostu Świętego Martra Błażija ze świeczką majsposzczy są od przychodnej niedziele, potem każdy dzień. Ostatnia pustniczka je benuknicza Marace, 8.2. Tema je czarne białe je pisane dość. Štuž je zwolniwy lieca przy nabożnym tydzieniu w Kroszczycach jako pomocnik sobu skutkować, niech so proszę pola Jadwigi Richterowi w Worklecach przyzywi. Dzień za tydzień są swójbne kemsze.
Koszczam piestowania przeproszuje na septaczok własny program, a to 28 prynio 15 godzin. Domy świeczenski nysz pojedzenca w Horkach, 15 godzin, utorowe rańce, 17 godzin, czwartk w Wustczu, 17 godzin, potom w Nowej Jaseńcu, 17:30 a 18 godzin na Horę. Drujo w Bušicach. Porad Božej służbą, pondzielo rano we 7 za zemretych Mariu a Jana Handryka ze serbskich Pazlic. Utoro rano za żywych a zemretych sobie Żurec z Worklec. Szulskie kemsze, sredu 15 godzin za zemretych Hanu Mariu a Heinzu Delenkec z Kruszčic. Piatk wieczorny za zemretych sobie Bemic z Horku a Brinklec z Kamienieje. Sobotu przedniedzielskie za zemretyju Bena Nowaka, manželsku Mariu z Nowej Wieski, kajście za nuczka Danila a pranuczka Dominika. Dzień za tydzień rano we 7 za zemreto Jurija Pietasza z Kruszčic. Dopona za osadu na pojednačich za zemretyju Moniku Hadanku a manželsku Jurija z Kukowa, dwymaj potom nyszpo. Osadna rada je miestem sa zetkała, a też skonstituowała, takle je ta zestava nitko. Předseda je Handry Špitank ze Zejic. Místo předsedka je dr. Katarina Fandorpova z Worklec. Další volení sobustavojo sú dr. Bosči Paulik z Miečkece, Guido Buda, Nova Vieska, Jadwiga Nukova, Nuknica, Katrin Matkec, Pravočice, Marko Dzisław, Dobrošice, Marko Smova, Nuknica. Połowani sobustavojo sú Christian Klausen, Pančice Kukov, Veronika Schneiderec, Pančice Kukov, Klaudia Virtova, Hora. Rodzeni sobustavojo Veronika Roblova, osadna referentka, Pfarrer Michał Anders a ja. Wam všetkým zutrobe zapłać Bo za zromadne pačo, přeju vám žonovanou odčas sviatcu nedželu, za to si Bože žonovane uprošme. Kněz buď s vámi. Nech vás požehnuje všeomocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý. Amen. Díče v pokoju.